El Black Decker Aire. Acondicionado portátil de 14.000 BTU es la solución perfecta para mantener grandes espacios frescos y cómodos. Capaz de enfriar habitaciones de hasta 700 pies cuadrados, ofrece versatilidad con funciones de enfriamiento, deshumidificación y ventilación. Su diseño incluye ruedas giratorias para máxima movilidad, un control remoto para mayor comodidad y una pantalla LED fácil de usar. Es la opción ideal para quienes buscan eficiencia y flexibilidad en climatización sin instalaciones complicadas. Disfruta de portabilidad total, moviendo el equipo de una habitación a otra según lo necesites. Al no requerir instalación fija, es perfecto para quienes viven en apartamentos o espacios rentados. Sus 4 funciones en uno te permiten enfriar, ventilar, deshumidificar e incluso calentar, si eliges el modelo con calefacción. Además, la configuración es sencilla. Solo necesitas una ventana para instalar la manguera de escape y comenzar a disfrutar de un ambiente agradable en minutos.